Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иажәақәа рыла, Жәлар Реизара ашҟа инаргаз ажәалагалақәа ирылацәажәеит аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак инарҭбааз аилатәараҿы. Ҳара ҳазлацәажәо жәалагалас иҳамоу убри ауп, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалххо ҭоуба иуаанӡа, абри аҿҳәара ҟалаанӡа, Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа акәаԥ ықәдыргыларц азыҳәан. Избанзар, Аԥсны ахада ҭоуба аниулак ашьҭахь, нас ақәҵарақәа идикылоит, азакәанқәа инапы аҵаиуеит. Урҭ зегьы азин амч амаӡам ҳәа Аконституциа уа убыс иануп. Убри аҩыза аилагарақәа ҟамларц азыҳәан ҳара Аԥсны ахада иалххо ҭоуба иуаанӡа иреиҳаӡоу аусбарҭа акәаԥ ықәдыргыларц азыҳәан аҿҳәара убри атәы ҳалацәажәеит. Дмитри Маршьан иҳәеит ари ажәалагалазы аилак иалаз еиуеиԥшым агәаанагарақәа шрымаз. Алхратә комиссиа хада убасгьы адепутатцәа ирыднагалеит даҽа ԥсахрақәак рзы азакәан апроект. Акандидатцәа ирҿагылоу ҳәа арӷаз ыҟоуп абиуллетен аҿы. Ауаа рыбжьы анырҭиуа, аӡәгьы ҳабжьы иаҳҭаӡом ҳәа арӷаз аҿы убри апроцент актәи аҭыԥ ааннакылозар, актәи аҭыԥ ааннакылозар, ҳара ҳгәаанагарала аҩбатәи аиндаҭлара аҟаҵара иашам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Избанзар, ауаа рыбжьы уи формал мацарала иԥхьаӡамзар, ауаа рыбжьы актәи аҭыԥ ааннакылозар, аӡәгьы даҳгәаԥхом ҳәа, ҿыц алхрақәа ҟаҵатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убригьы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдаагалеит. Насгьы иазгәасҭарц исҭахыз убриоуп, аҩбатәи аиндаҭлараан, актәи аиндаҭлара, аҩбатәи аиндаҭлара, абри зхы алазырхәуа ауааԥсыра рпроцент актәи аан 50% ыҟоуп, аҩбатәи аиндаҭлараан 25%. Абри аҩбатәи аиндаҭлараҿы 25% иҳараҳкыр ҳҭахуп 35 рҟынӡа. Избанзар, Аԥсны Ахада далызхуа ауаа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо рпроцент иаҳа еиҳахар, игәра зго ауаа иаҳа ирацәахоит ҳәа убыс ҳгәы иаанагоит. Аԥсны Ахада изаамҭанытәу иалхрақәа мҩаԥысуеит 2025 шықәса хәажәкырамзазы. Уи аҿҳәара ахымз шагу Ахада иалхразы ақәҵара рыдыркылоит Жәлар Реизара адепутатцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.